الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, бугюн 26-сында апрель айны 2016-нчы йыл, дарсыбыз шариат дарсдан «Фикъгьул Мингьаж» деп айтагъан китапдан башлана, 7-нчи бетден. Бу бёлюкде дарсыбыз биз бугюн сёйлеме сюеген, Аллагь буюрса, шариат илму бизин динибизге бек байлавлу илмудур. Шариат илмуну билмесе, шариат илмуну англамаса, адамны дини бек ярты болуп, ахыры къоркъунч болмагъа. Сонг да, къардашларым, шариат илму не затланы гьакъындан сёйлейгенин бизге гьали бу уьч китапны охугъунча алдын, бизге гьали шу бир нече бетлени ичинде англатажакъ, не затланы сёйлей шариат. Ва гьар кимге къайсы бёлюклерин билмеге бек тийишли. Бир-бир бёлюклер бар, шо бёлюклени халкъны башын тутгъан имамлар билсе болагъан. Бир-бир бёлюклер бар, гьар ким оьзю билмесе ярамайгъан. Оланы айырып билмек учун къайсы бёлюклер бар экенин гьали бу китапда, иншааллагь, эсгережек. Бир енгил примерге бир зат гелтирейим. Масала, адам намаз къылгъан булан, уьюнде яшлары, къызлары музыкалагъа да тынглап, гьарам затлар да этме къойса, муна гьана шо шариат якъдан оьзюню борчларын билмейген адам. Бу эсине геле, янгыз намаз къылсам бола деп. Уьюнде, ожагъынгда къызлагъа, яшларынга сен олагъа къарамасанг, шариат сени муна хырданынг ерли Аллагьны алдында жавапгъа тутажакъ. Неге? Билмединг яшларынга бакъгъан якъдагъы сени гьакъларынгны, борчларынгны. Гьар кимни борчлары бар. Аллагьгъа бакъгъан якъда, оьзюгер бакъгъан якъда, семьясына бакъгъан якъда, яшларына бакъгъан якъда, савлай юртуна, жамаатына бакъгъан якъда, гьатта гьайванлагъа бакъгъан якъда. Шоланы гьар тюрлю бёлюклери бар, иншааллагь, гьали эсгеребиз. Амма мен билмей эдим, англамагъан эдим деп къутгъарылмай адам. Шо гьакъланы билмесе ярамайгъанлары бар. Билмейгенлигинге Аллагьны алдында узру гелтирген булан узру къабул этилмейгенлери бар. Мадхал деп башлана бу дарсыбыз. Гиришмек. Не затгъа? في التعريف بعلم الفقه. Фикъгьу илмуну англата тура бизге. Не зат экенин гьали англатмакъ учун. ومصادره. Фикъгьу илму къайдан алынгъан затдыр? Ярай, ярамай деп къайдан алып айтабыз биз о китаплардан? Китаплагъа язылгъан булан, о китаплар къайдан алып язылгъан? О кепде وبعض مصطلحاته. Фикъгьу деп айтагъан затны маънасы не затдыр вообще? Не затны англата? Гьали гелейик биринчилей фикъгьу илму, фикъгьу илму деп турабыз. معنى الفقه، إن للفقه معنيين, эки маънасы бар. أحدهما لغوي, бириси тил табатын. والثاني, экинчиси истилахи, китапларда шогъар, шо илмугъа, бир илмугъа ат къоюлгъан маънасы бар. أما المعنى اللغوي, тил табатын маънасын айтсакъ, فالفقه, фикъгьу деп айтагъан зат, معناه الفهم, англамакъ. Шундан англашылажакъ. يقال, масала, айтыла, فقه يفقه, ай, англады, англай деп, муна шу сёз. Тил табатын. Аллагьу Таала Къуран аятларда да англата шу аятланы. فمال هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Ай, ондан мурат لا يفهمون. يفقهون деген сёз, ай, لا يفهمون, англамай деген. ولكن لا تفقهون تسبيحهم деп Аллагьу Таала бирдагъы Къуран аятда айта, сиз оланы тасбигьлерин англамайсыз. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم айта, إن طول صلاة الرجل, бир адам намазын узакъ этмеклиги, وقصر خطبته, хутбасы буса, жумада этеген насигьаты къысгъа болмакълыгъы, مئنة من فقهه, шо насигьат этеген адамны илмусуна, англавлу экенине, гьар бир затны англайгъанына аламатдыр деген. Гьали бу тил таба тилин англадыкъ, фикъгьу деп айтагъан зат англав деген зат. Шариат таба тилин, وأما المعنى الاصطلاحي فالفقه, ондан да англашыла экинчи ягъы, على أمرين, эки тюрлю кюйде англашыла. Айтыла, то есть, эки затгъа. Биринчилей, معرفة أحكام الشرعية, шариат гьукмуланы билмек. Нечик билмек шариат гьукмуланы? Например, ички гьарам, башын ачмагъа гьарам. Ону билген адам факъигь боламы, фикъгьу этген боламы? Болмай. المتعلقة بأعمال المكلفين. Байлавлу болгъан гьукмуланы совершеннолетний болуп, етишген гьакъыл болгъан адамланы этеген ишлерине байлавлу ва сёзлерине байлавлу. Не сёзлени айтма ярай, не ишлени нечик этме ярай, нечик ярамай. Шону билме тарыкъсан. والمكتسبة من أدلته التفصيلية. Алынгъан оьзлени подробный тафсиллеринден, далиллеринден. وهي نصوص من القرآن. Гьали бир зат ярай деп айтса, къайдан алып айтасан? Сен айтасан, Къурандан аят гелтиресен. Нусус деп айта шогъар, Къурандан гелтиреген аятгъа. والسنة. Къайдан алып айтасан? Айтасан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисде шулай айтгъан. وما يتفرع عنهما, ва шулардан чыгъып гелеген затлар, Къурандан, гьадисден. Не затлар геле? من إجماع, алимлер жыйылып, асгьабалар жыйылып, алимлер жыйылып, واجتهاد, барысы да шу мнениеге гелди. Къурандагъы шо прямой маънасы ёкъ буса да шогъар, шо Къурандагъы шо аятлар шу затны англата, шуну ярамайгъанлыгъын англата деп, сен шону гелтирип билсенг, сагъа айта, ай, факъигь дей. Гьали жума насигьатны юрютеген адамгъа огъар къади дей. Шону йимик факъигь дей шу затланы билеген адамгъа. Далиллери булан билсе. Ярай, ярамай деп любой адам айтып бола. Гьа, эшитгенмен, палан адам айтды, ярай деп айтып. Не билесен десе, о билмей, айтма заты ёкъ огъар. Значит, о адам факъигь тюгюл, алим тюгюл олай. Просто гёчюреген адам болуп токътай. Къади айтгъан затны, алим адам айтгъан затны. Сонг да, وذلك, гелтире тура примерлер оьзю. مثل معرفتنا, биз билегенде йимик, أن النية في الوضوء, намаз жувунагъанда ниет, واجبة, борч. أخذا من قوله صلى الله عليه وسلم. Къайдан алып айтасан, ниет этме борч? Чомулуп чыгъып алсам намазым бола деп айтса, сен айтасан, ёкъ, чомулагъанда ниет этме тарыкъ. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «إنما الأعمال بالنيات». Гертиден де, гьар бир этилеген иш ниетге гёре бола. Ниетинг болмаса, 100 керен чомулсанг да, намазынг болмай. Ниет этип, намаз жувунмагъа деп атылып чомулуп гирмесенг сувгъа. رواه البخاري ومسلم. Бирдагъы пример. وأن النية من الليل, ниет этмек гече, شرط في صحة الصوم, эртен ораза тутмакъ учун условиясы ниетинг болма тарыкъ. Оразангны ачдынг ахшам, ятып юхладынг. Эртен тургъансан, уже сагьат 6-лар, 7-лер болуп тура. Сен айтасан, оразанг болмай. Неге болмай? Ашамагъанман, ичмегенмен чи. Сен айтасан, أخذا من قوله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له». Ким эртен намаз болгъунча ниет этип ятмагъан буса, о адамны оразасы ёкъ. Муна гьана далил. Муна шу далилин билсенг, сен уже факъигь боласан. ومعرفتنا أن صلاة الوتر مندوبة. Гьали биз бирдагъы пример гелтире билмеклигибиз. Витру намаз. Витру намаз деп айта яссы намаздан сонг Аллагь учун булай къылынагъан сюннет намазлар. مندوبة, сюннет деп айтабыз сорагъан адамгъа. Неге борч тюгюл? Биз айтабыз, أخذا من حديث الأعرابي, араб адамны гьадиси, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип сорагъан болгъан. عن الفرائض, борч затланы гьакъында, не затлар борч? ثم قال بعد ذلك, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да борч затланы санагъан сонг, огъар, намаз къылма тарыкъсан, ораза тутма тарыкъсан деп, هل علي غيرها؟ Шу борч сен санагъан затланы этсем, дагъы магъа борч зат бармы деп сорагъан. قال, айтгъан: «لا، إلا أن تطوع». Ёкъ, къалгъан зат барысы да сюннет, деди. Гьа, шу витру намаз, яссы намаздан сонг къылынагъан намаз ёкъ эди чи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам санагъан затланы ичинде. Гьа, алайсагъа о сюннет бола деп, муна шолай далил гелтиребиз. Бирдагъы пример. وأن الصلاة بعد العصر مكروهة. Экинни намаз къылып битген сонг, Бирдагъы туруп намазлар къылмагъа тёлевю бар болуп къалмагъан сонг. Просто сюннет намазлар къыламан деп намаз къылмакъ карагьат. Гёресен, намаз къылмакъ да гьар заман яхшы тюгюл. Бир вакътилер бар намаз къылмагъа ярамайгъан. А неге ярамай? Намаз яхшы зат чы. Къачан къылса да намаз не башгъа десе, мен айтаман огъар, ахзан, биз айтабыз далил, мин нагьйи алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гери ургъан. Баъдал асри, экинни намаздан сонг намаз къылмагъа. Гьатта къачан болгъунча къылмай турма тарыкъ дагъы намаз? Гьатта тагъриба шамсу, гюн батгъынчагъа деп айта. То есть, ондан мурат маркача намаз чакъыргъынчагъа, шо аралыкъда, просто Аллагь учун намаз къылайым деп къылмагъа ярамай. Бирдагъы пример гелтиребиз, арив англасын деп. Ва анна масгьа баъдир раъси важибун. Адам намаз жувунагъан заманда башындагъы тюклерине масгь, къолун бавукъ этип тийдирмек намаз жувунагъанда борч. Ахзан, ва не билесен? Мен айтаман, аламан шо сёзню Пайхаммар алайгьиссалам, Къурандан, Аллагьу Тааланы сёзюнден. Вамсагьу би руусикум. Башыгъыздагъы тюклеригизге де, Аллагьу Таала айта, къолугъузну ишигиз деген, масгь этип. Башыгъыздагъы тюкге деген. Эгер самайына бир ерине тийдирсе боламы? Болмай. Неге, о баш тюгюл чю. Башындагъы тюкге. Бир-бир къатынлар бола, явлукъ байлагъан заманда явлугъун артгъа тартма сюймей, самай ерине тийдирип къоя. О намазы болмай. Неге болмай? Тюк чю о да десе, сайсы Аллагь башыгъыздагъыны деп айтгъан. Башны дазувундагъы болма тарыкъ. Фамаърифатуна бигьазигьил агьками шаръия. Биз шу шариат, шу гьукмуланы билмеклигибиз тусамма фикъгьан, шогъар айта фикъгьу илму деп. Истилагьан, шариат ягъындан. Гьали англадыкъ. Экинчи маънасы да болагъан, фикъгьу деген сёзню экинчи маънасы не затдыр? Ал агькаму шаръия нафсугьа. Оьзю шариат гьукмулар оьзю башына. Например, шу китап. Китапгъа да айта фикъгьу китап деп. Факъигь, фикъгьу деп, факъигь деп айта фикъгьу китапны охуп, англап билген адамгъа. Ва ала гьаза накъул, биз айтабыз шогъар гёре, дарастул фикъгьа, фикъгьу илмуну охудукъ. Ай, фикъгьу деп къоябыз шариат илмугъа. Ва таалламтугьу, ону уьйрендик деп айтабыз. Ай, ондан мурат, иннака дарастал агькамал фикъгьия аш-шаръия, сен шариат илмудагъы гьукмуланы, ярайгъанын, ярамайгъанын охугъансан, ал мавжудата, табулгъан къайда, фи кутубил фикъгьи, шариат китапларда. Вал мустамиддата мин китабиллагь, Аллагьны китабындан алынгъан. Бу шариат китап гьавадан язылмагъан. Къурандан ва суннати набийи алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар алайгьиссаламны суннатындан, ва ижмаи уламаил муслимин, алимлер жыйылып, шундай затгъа токъташгъан, муна шу шариат деп. Ва ижтигьадатигьим, оьзлени бек болагъанча къаст этип, гьаракат этип, бизге гьар бир аятны тюбюне англатып, баянлыкъ берген къаст этип. Ва залика, шо да, мисла агькамил вуду, намаз жувунмакъны гьукмулары, не сувлар булан жувунма ярай, не сув булан жувунма ярамай, ва агькамис салат, намаз гьукмулары, къачан бузула, къачан бузулмай, ва агькамил байъи ва шира, сатыв-алывну гьукмулары, нечик сатсанг, алдатгъан боласан, нечик алсанг, гьалал кюйде аласан, ва агькамуз заваж, къатын алагъанда нечик эрге барса гьалал бола, нечик барса гьалал болмай. Бир-бир адамлар бар, бусурманбыз деп айтагъан, гебин къыя деген зат, не зат экенин де билмей. Барып ЗАГС этип, шо ЗАГС этдик чи, гьукуматда паспортгъа жена, муж деп язылса, эсине геле эр-къатын бола деп. Болмай. Буланы тувгъан яшлар да пиш бола. Буланы бир-бири булан ёлукъмакълыгъы да саякълыкъ бола. Вар-рида. Вар-рада, бу кепде сют ичирмек. Гьали больницада бола къатынлар, яшларын, оьзюню сютю ёкъ буса, башгъа къатынгъа ичирме берип къоя. Беш керен о къатын ону тойгъунча яшын сютюн ичирсе, о къатын бу яшны анасы болуп къала, ичирген къатын. Как оьзюню анасы йимик ана болуп къала бирдагъы. Сонг о къатынны къызлары бар буса, бу улан эди буса, ону къызларын къатын этип алма ярамай. Ону ана хоншулар да бола олай, сютю бар къатынгъа алып барып къоя хоншусуна. А хоншусуну къызын артда уллу болгъанда муну уланы ошатып къоя. Артда алма сюе, алып да къоя. Артда буса шариатгъа салып къараса, экиси де бир вакъти бир къатындан ичген болгъан. Булар эки эркъардаш, къызардаш болуп къала. Муна гьана гьарамгъа гирдик, уллу гюнагьгъа гирдик, къызардашын къатын этип алгъан болду. Аллагь сакъласын, муна шу затлар бек шариатда тонкий моментлери. Оланы гьарисин, барысын да англатажакъ. Гёресиз, кёп аз затдан кёп уллу гюнагьлагъа гирип къалып бола адам билмесе. Амма къызардашын, родной къызардашын къатын этип алажакъ эдими, алмажакъ эди. Ал хоншусун алды. Неге алды? Билмеди огъар гюнагь болагъанын. Аллагь сакъласын. والحرب, дав. Давгъа байлавлу затны сёйлежек, иншааллагь. والجهاد, къазаватгъа, وغيرها, оьзге затланы да. Муна гьали гёресиз болуп турагъан питналаны. Дав бар десе, дагъы зат ёкъ, чабып гете къала биревлер. Давгъа къачан барма ярай, къачан ярамай, къайсы дав герти дав бола, къайсы дав ялгъан дав бола. Биревлени алдатывуна къолланып, оьзлер дурак болуп токътай ахыры. Оьмюр бир керен бериле, оьмюрде гьар бир этеген затын адам бек теренден ойлашып этме тарыкъ. Даимлик ахырат, о ахыратгъа барагъан яшавунг булан аз-маз затлар булан, тарыкъсыз затлар булан рисковать этме. فهذه الأحكام الشرعية, шу шариат гьукмулар бар китаплар, نفسها, оьзюню нафсына, تسمى فقها اصطلاحا, ай, шариат китаплар деп айтыла. Шариатда шолагъа да. والفرق بين المعنيين, эки де маънаны арасындагъы башгъалыгъы, أن الأول يطلق على معرفة الأحكام. Биринчилей айтгъан эди, гьукмуланы билмек, шариат гьукмуланы далиллерин алып, экинчилей оьзю шо китап, يطلق على نفس الأحكام الشرعية. Шариат гьукмуланы китабына айтыла. Бу бёлюкден не затны англадыкъ? Англадыкъ, шариат, фикъгьу деп айтагъан зат, фикъгьу китап дегенде не китапны охуйгъаныбызны билдик гьали биз. Уьч китап бар бу. Не зат экен, не зат охужакъбыз деп турмай, къысгъача англадыкъ. Гьали гелейик, аявлу къардашларым, ارتباط الفقه بالعقيدة الإسلامية. Бу шариат илму акъида булан байлавлугъу. Нечик акъида булан байлавлугъу бар муну? Акъида деп айта вероубеждениеге. Бир башлап бизин тилде къысгъача англатайым. Гьали адамны юрегинде иманы болмаса, бу шариат китапланы юзню охуса да, о пайда ёкъ огъар. Неге тюгюл эсе, шариатны язгъан Аллагьны билме тарыкъ, Аллагьдан къоркъма тарыкъ, Аллагь буюргъанны билме тарыкъ бар затны. Аллагь буюргъанны билсе, шо вакъти, Аллагьны буйругъу чу деп, шогъар внимание бере шариат вопрослагъа. Эгер бу коммунист къурумну буйрукълары болгъан буса, яда Ленин язгъан зат болгъан буса, Сталин язгъан зат болгъан буса, муну охумас эди бирев де. Ва гетди, оланы законлары битди, гючю тас болду деп айтажакъ эди. Оланы законларына тынгламакъны пайдасы ёкъ деп. А бу шариат илму Аллагьу Тааланы закону. Аллагьны гючю бир заманда да битмей. Аллагьны гёрмеклиги бир заманда да перде болмай. Нечакъы къарангы ерге гирсенг де, къайда Китайгъа чыгъып гетсенг де, Аллагь сени гёре. О саялы бу шариат сагъа гьар заманда да гючюн тас этмей. Мунда буйрукъну сен буюргъан затны этмесенг болмай. О Аллагьгъа инанмайгъан адам, огъар сен о зат ярай, бу зат ярамай деп айтсанг, огъар барысы да ноль. Огъар барысы да ноль болажакъ. Неге тюгюл эсе, тогу ёкъ машинни теберген булан, скоростьгъа салгъан булан о юрюмежек всё равно. Ток ёкъ огъар. Иман ёкъ. Нечакъы арив машин къурулгъан буса да, ону, аявлу къардашларым, иманыбыз тас этмеге ярамайгъан зат. Иман болмаса, шу токгъар къайтса машинни, токгъар къайтса уьйлердеги, нечик бар зат къарангы бола. Шолай бир зат да сени гёзюнге гёрюнмей. Сен сюйген затынг этежексен. Сагъа ёкъ, акъ, гёк ёкъ. Алдынга гелген затны таптап чыгъып туражакъсан. Къарангы шолай зат. Ахырда бир ямагъа, жагьаннамны теренине тюшюп гетежексен. Аллагь сакъласын. Аллагь сакъласын. Иман деп айтагъан зат уллу ярыкъ фонарь йимик сагъа къарангы гечеде ярыкъ этип юрюйген. Аллагь бизге шо иманны нурун берсин, баракатын берсин, я Аллагь. Гьали гелтирейик биз айтагъан затлагъа далиллер, бизин иманыбыз бек байлавлу болмакълыгъына шариатгъа. من خصائص الفقه الإسلامي. Ислам диндеги фикъгьу шариат, ай, законланы хас затларындан, ай, Башгъа законланы булай хас затлары ёкъ. Болмагъан, и болма да болмажакъ бир заманда да. Оланы гючю зайып ва заманы бар. Шо адам, гьаким адам, властда тургъан чагъы заман шо законланы гючю бар. Бирдагъы, шо гьаким гёрмеген ерде шо законланы гючю ёкъ. Гьатта бар буса да. Аллагьны законуну гючю бар экенин англадыкъ. وهو كما قلنا, биз айтгъан йимик, أحكام شرعية ناظمة, шариат гьукмулар, алай гьукмулардыр, порядок этеген, ай, къурагъан, لأفعال المكلفين وأقوالهم, адамланы, совершеннолетний адамланы айтагъан сёзлерине, ишлерине, гьар айтгъан сёзюне айтаман. Шу зат ярай, шу зат ярамай. Гьар этген ишине де. أنه مرتبط ارتباطا وثيقا. Шу шариат бек байлангъан Аллагьгъа инанмакъгъа. ومشدودة, ай, وثيقا дегенде бек тюйюлюп байлангъан, чечип болмайгъан кюйде, айырып болмай бир-биринден. ومشدود تماما, и бек илинген, юркъулмайгъан кюйде, عقيدة الإسلامية, ислам динни рукнуларына илинген. ولا سيما, хасокъда, عقيدة الإيمان باليوم الآخر, ахыр къыямат гюнге инанмакъ. Бары да зат биз этемисек де, бир затны къоямысакъ да, токъта гьали, ахырда гьисап болажакъ. Сен ишге гелесен, ишге гелмесенг, билесен, шо гюн сагъа акъча язылмайгъанны. Ахырда, айны ахырында акъча гелмежек деп, гьа, сен гьар гюн ишге гелесен. Она гьана бизин иманыбыз. Ахырда бизге Аллагьу Таала зувап бережек, яда буса бизин зуваплардан магьрюм къоюп, жагьаннамгъа ташлажакъ. وذلك, шо да, لأن عقيدة الإيمان بالله تعالى, Аллагьгъа инанмакъ деп айтагъан зат, هي التي, алай затдыр, تجعل المسلم, бусурман адамны этеген, متمسكا, тутагъан кюйде, بأحكام الدين, динни гьукмуларын. ومنساقا, шогъар багъып бара, لتطبيقها, шо шариат гьукмуларын болдурмагъа, шариатда айтагъан затны бар кюйде этмеге, طوعا واختيارا, оьзю сююп, оьзюню ихтияры булан. Гьали сен жамаат намазгъа барасан, гючден сен гьали барып болагъан адам бармы? Сен оьзюнг иманынг, Аллагьгъа инанмакълыгъынг бардыра жамаатгъа. Сен оьзюнг Аллагьгъа инанмакълыгъынг сени зинагъа барма къоймай. Сен оьзюнг Аллагьгъа инанмакълыгъынг ички ичме къоймай. Бармы сени къоюп болмайгъан, къоймайгъан адам, ички ичме сюйсенг? Къоймай болуп болагъан адам бармы? Ёкъ, валлагь. Бир Аллагь сени гьар заман гёреген, бары да ерде. Шо Аллагьдан къоркъмакълыгъынг, сени оьзюнгню ихтиярынг булан сен къоясан шо затны. Сагъа бирев де къырдан гюч этип болмай, эшикни бегитип, не сюйсенг этсенг де. Она Аллагьны къараву. ومن لم يؤمن بالله تعالى, Аллагьу Таалагъа оьр болгъан, инанмайгъан адам, لا يتقيد بصلاة ولا صيام, о адамгъа намаз къылмас, о ораза тутмас. Сен огъар намаз къыл дейсен, о намаз къылып боламы? О иманы ёкъ ону адамны. О саялы о башлап башгъа авруву бар, ону лечить этме тарыкъ бир башлап. Неге къылмай о намаз? ولا يراعي في أفعاله حلالا ولا حراما. О адам къарамажакъ гьалал, гьарам деп. Огъар бар зат, лишь бы ашама, оьзю сюеген зат буса, ашай. فالتزام أحكام الشرع, шариат гьукмуларын юрютмек, إنما هو فرع, гелеген бир бёлюкдюр, ай, бир бутакъдыр. عن الإيمان بما أنزلها، بمن أنزلها. О иман болмакъ, о салгъан, шо гьукмуланы салгъан адамгъа инанмакъдан зависит этеген. وشرعها لعباده, оьзюню къулларына шариат этип ёл салгъан. Ким салгъанын билсенг, ондан гелеген бутакъдыр сени амал этмеклигинг. Амма сагъа бир ёлдагъы адам айтса, бир палан затны эт десе, сен этмейсен. Амма сени гьакиминг буюрса шо затны, сен бек этесен. Неге? Билесен, гьа, ким буюргъанны. Аллагьу Тааладан уллу гьаким бармы? Шону ким этмей? Ким буюргъанын билмейген адам этмей. Сагъа палан адам, палан затны эт деп айта десе, гьа, ким айта деп сорайбыз сразу. Ким айта? Гьа, паланча айта десе, ёлдагъы, эй, къой шону дейсен. Ким айта? Валлагь, гьакиминг айта десе, бек этермен, чаба туруп этесен. Дюньяны гьакимлеринден къоркъасан, Аллагьны гьакиминден парахатсан. Аллагь сакъласын, я Аллагь. والأمثلة في القرآن الكريم. Къуран Каримде Аллагьу Таала тюшюрген кёп, кёп уьлгюлер бар, ай, примерлер гелтирген Аллагьу Таала бизге. التي, алай, تبين, баян этеген, ارتباط الفقه بالإيمان. Шариат ёлуну байлавлугъу имангъа كثيرة جدا, кёп деп айта. وسنكتفي بذكر بعضها. Бирлерин эсгерип, там бютюнлюк этип къояйыкъ дей, таманлыкъ этип. لنرى مدى هذا الارتباط. Биз гёрербиз нечакъы аралыгъы уллу экенин. بين الأحكام, Аллагьу Тааланы гьукмуларында, иманны да, وبين الشريعة, шариатны да, والعقيدة, акъиданы да. Бир аятны алайыкъ гьали. Мунда бир нече аятны эсгере. Биринчиси. لقد أمر الله عز وجل بالطهارة. Аллагьу Таала буюргъан тазаланмакъ булан. وجعل ذلك من لوازم الإيمان به سبحانه وتعالى. Тазаланмакъ иманны аламатларындан деп буюргъан деп айта. Иман болуп болмай тазалыкъ болмаса. Аллагьу Таала Къуран аятда айта: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Гьей, иман салгъанлар! Ай, Аллагьгъа инанабыз деп айтагъанлар. Хитап, Аллагьу Таала айта, иман салгъанлар. Иманы ёкъ, инанмайгъанлагъа айтмай. Сиз намаз къылмагъа тура бусагъыз, ай, намаз къылма сюе бусагъыз, бетигизни жувугъуз, къолларыгъызны жувугъуз. Гёрдюнгмю? Байлагъан иман салгъанлагъа именно. Бирдагъы Аллагьу Таала эсгере намазны да, закатны да ва оланы да арасында байлагъан къыямат гюнге инанмакъны да. قال تعالى, Аллагьу Таала айта: الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. Намаз къылагъанлар, закат берегенлер. Ахыратгъа юреги токъташгъан кюйде. Амма сен ахыратгъа инанмай бусанг, миллиардланы садагъа этсенг де, эй, сен шо бир зат да ахыратынга гелмей. Неге? Сен ахыратдан умут этмегенсен сен. Ахыратгъа инанмагъансан сен. Сен бир ишге тюше бусанг, сагъа шо ишде договор бере. Муна шуну этсенг, шунча акъча беремен деп. А сен о договоргъа язмагъансан, подписаться этмегенсен. Сагъа бережекми о гелип организация акъчаны? Бермей. Неге? Сен онгармагъансан бары да тарих справкаланы. Сен тамаша болма, Аллагь неге бермей магъа деп. Муна сен этмегенсен Аллагь айтагъан затны. О саялы Аллагьу Таала бермежек сагъа. Уьчюнчю пример гелтирген бу китапда: فرض الله الصوم المفضي إلى التقوى. Аллагь оразаны борч этген, Аллагьдан къоркъмакълыкъгъа гелтиреген. وربطه بالإيمان, иман булан да байлагъан. Гьали къара, Аллагьу Таала айта: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Гьей, иман салгъанлар! Иман салгъанбыз деп айтагъан адамлагъа айта Аллагьу Таала: сизге борч болду ораза, сизден алдынгылагъа борч болгъанда йимик. Сиз Аллагьдан къоркъар деп. Вагь, къайда мунда байлавлугъу? Къарагъыз гьали байлавлугъуна. Аллагь айта, ораза иман салгъанлагъа айта. Иманы ёкъ адам ораза тутгъандан, допустим, сен сюйсе уьч сутка ашамасын. Аллагьны янында зувап боламы? Болмай. Неге? Иманы ёкъ. Аллагь борч этген оразагъа салгъан условиялары бар. Не зат ашама ярай, не зат ярамай. А мен ораза да тутуп, ашамагъанман деп къойгъан булан, барып онда зина да этсе, башгъа гьарам затны да этип айланса, ону оразасы болуп боламы? Правилаланы юрютмеди. Жырлары таяжакъ бираз. Къаркъарасы енгил болажакъ дюньясына, ахыратына. Айтды чы, башында бар затда негет болма тарыкъ. Ва атлы гирип алгъанында намазы болмай эди, негет этип жувуп. Мен дагъы да узатмагъа да къастым бар эди. Шу ярым сагьатдан оьтмейген кюйде къаст этме сюемен, иншааллагь. Аллагьу Таала шу англагъан затдан да арив англап, дагъы да дарсланы англамагъа кёмек болагъан кюйде Аллагь насип этсин, я Аллагь. Охугъан затлар булан Аллагьдан къоркъмакълыгъыбыз артып, яхшы амалларыбыз артып, Аллагьу Таала оьзюгер яхшылыкъ сюйген къулларындан болмагъа талайлы Аллагь насип этсин. الفاتحة.